Hnub no kuv tuaj tham txug lub nplaj teb, peb lub nplaj teb hu ua has tas lub ntuj los lub nplaj teb, lub earth no na, peb nyob na Meskas hu earth na, thoob av, muaj dlej muaj fuab muaj cua, muaj ntuj, huv si ncig lub nplaj teb zoo no na. Peb Moob cov tsis tau paub ces kuv xav has tas peb lub nplaj teb yog ib lub khib kheej no na, khib kheej lub npas no na, los txhaj le muab teb, Meskas txhaj le muab teb has tas cov teb chaws no na, cov dlaaj dlaaj lab lab xav xav no teb chaws na. Hnub no ces kuv tuaj tham txug lub nplaj teb peb nyob yog lub zoo lub npas no. Peb cov Moob es tsis tau paub na, ces lub npas no yog peb lub nplaj teb ntawd kheej kheej li ntawd ntag na. Ib txha tuab neeg Meskas los tsis muaj ib txha ntseeg tas lub nplaj teb no mas plab plab no na. Los hu cov no hu ua flat earthers, cov kws ntseeg tas lub nplaj teb mas taj taj li lub rooj noj mov, es yus moog dlhau lub rooj noj mov dlhau lub npoo ces yuav poob no. Tab sis lub nplaj teb mas kheej kheej li lub npas no. Peb Meskas teb yog lub dlaaj dlaaj no. Kuv lug qha geography los yog lug qha txug lub nplaj teb no saib saib yog zoo li caag no na. Meskas teb, United States of America, ces Nplog teb nyob sab tom ub, sab tub ntxeeg rau sab tom no na. Es le mas tshwm Nplog teb yog lub dlaaj dlaaj no na, Nplog teb yog lub Laos no, lub dlaaj dlaaj xav xav dlaaj dlaaj li xeem Maj Kiab no na. Dlaaj dlaaj li kws txiv tsawb ces yog China lawm. Dlaaj dlaaj li kws txiv Maj Kiab ces txhaj Nplog teb na. Thaib teb yog lub es kws xav xav li Paaj Yeeb no. Nyab Laj teb yog lub ntsuab ntsuab ntev ntev tom no na. Burma los yog Myanmar yog lub xav xav no hab. Cambodia yog lub huv qaab no, xim Paaj Yeeb pink no hab, Cambodia na. Ces Nplog teb nyob kws huv plawv no mas. Ces moog rau tom ntej no ces India teb. India teb yog Khej teb, yog lub xim pink no. Moog rau tom no ces yog cov teb chaws Khej na, no yog teb chaws Khej, Iran, Saudi Arabia, Iraq. Teb chaws Israel yog lub nyuag me me quav no, lub dlaaj dlaaj no mas Israel, tuab neeg Jews na. Puab nyob lub nyuag teb chaws dlaaj dlaaj na ces puab lub teb chaws mas puab ntseeg xav xab na Jewish, puab ntseeg Vaajtswv Yexus, puab yog cov tuab neeg kws Vaajtswv cov tuab neeg thaum u no mas cov tuab neeg qub qub es kws u na. Ces puab lub nyuag teb chaws mas nyuag pib rau thaum 1948 xwb sub. Phaav phaav xyoo yeej muaj lug lawm kuj tab sis rov qab muaj Jewish, rov qab muaj lub Jewish state no rau thaum 1948 na. Thaum es kws sau no sau Europe ces xoom qhab loj qhab thib ob no ces luag sib tua ces cov tuab neeg Germany, tuab neeg Yelamas muab cov tuab neeg Jews tua tuag coob coob na. Ces cov tuab neeg Jews txhaj le txav txim sab rov qab lug rua Palestine, rov qab lug rua Israel, rov qab lug muab Israel ua puab lub teb chaws na. Ces thaum u mas luag lug yuav aav xwb, puab yog cov tuab neeg muaj nyaj na, cov Jews na muaj nyaj ces puab lug yuav aav ces yuav aav yuav aav yuav aav ces puab muab cov aav ua puab lawm ces puab cia li declare tas puab lub state yog Jewish state no xwb na. Ces thaum puab declare tas puab lub state yog Jewish lawm lauj no ces cov tuab neeg ib ncig no tuab neeg Arab xwb ne, tuab neeg ntseeg xav xab na Muhammad Muslim xwb ne, ces puab txhaj le sawv tua Israel. Sawv tua Israel ces puab tua tsis yeej Israel no, Israel mas lub teb chaws me me xwb kuj puab muaj zuag ces puab txhaj le tua yeej tag nrho cov teb chaws ne, teb chaws txhaj le tas ok. Kav lam no mas yog le na mas qhov ib txhab ib txhis thaum u lug ob peb phaav xyoo thaum u lug yeej muaj Israel, ces cov Jewish los cov tuab neeg Jews no has lawm hov na, has tas Jewish yeej muaj nyob hov lug na. Jewish phaav phaav xyoo leej muaj nyob hov lug es kws tau ob peb puas xyoo no txhaj tsis muaj lawm xwb es peb rov qab lug ua peb lub Jewish state, mej txwb tsis tau. Ib txhab ib txhis yeej muaj Jewish, yeej muaj Israel. Ces cov teb chaws Muslim no txhaj le nyoo swb tas ok, yeej muaj Jewish tag mas yeej muaj Israel tag mas ces txhaj le tso puab nyob no na. Lub Jewish state no mas ib lub teb chaws tshab tshab nyob nyuag pib thaum 1948 lug. rov qaab pib dlua no mas, rov qaab pib dlua muaj lub Jewish state thaum ntawd lug. Ces thooj av no thooj av Africa na, thooj av no yog Africa, luj heev thooj av no na. Cov teb chaws no yog teb chaws dlub na, kheb dlub xwb. Cov tuab neeg no ces dlub li dlub xwb. Meskas dlub na, Meskas dlub yog tuaj saab ntawm Western Africa no tuaj na. Thaum ub cov tuab neeg nyob saum Europe, tuab neeg dlaib tawv nyob saum Europe saum no na, this is Europe, puab mus nteg cov tuab neeg dlub no coj lug ua qhev na ces tuab neeg dlub no los muaj paab muaj pawg ces paab twg pawg twg tsawg los tsis nyam ces cov dlub no mus nteg pawg tsawg coj mus muag rau Meskas dlawb, muag rau cov tuab neeg Askiv. Tuab neeg Askiv txhaj le muab puab thaub dlhau lub dlej nab thaj le hu ua North Atlantic Ocean na. Dlej nab thaj le North Atlantic Ocean no tuaj rau Meskas teb no ces txhaj le coj cov dlub tuaj muag ua qhev na. Pib thaum 1700 tawm zog ntawd lug txug rau 1800 ntawd mas cov dlub mas tuaj ua qhev coob heev na. Ntawd ces Meskas teb txhaj le muaj ib kob tsuv rog hu ua the Civil War. Civil War mas ib yog sib tua Meskas muaj tog peg tog nrag na, sib tua tas peb yuav tsis pub kom peb lub teb chaws no muaj slavery, peb yuav tsis pub kom peb lub teb chaws no muaj tsim txom ib haiv tuab neeg twg le kws haiv tuab neeg dlub na, has tas kom haiv tuab neeg dlub yog qhev xwb, coj lug ua qhev, coj lug ua hauj lwm rau puab dlawb dlawb dlo dlo xwb no mas. Tsuv rog sib tua txug tej nuav los mas txhaj le muaj tog peg tog nrag na, the North and the South, tog peg tog nrag. Tog nrag the South yog tog kws nyam slavery, tog peg tsis nyam ces tog nrag swb ces tog nrag txhaj le nyo has tas ok, yog le ces peb ua tuab lub teb chaws, peb ua Meskas teb xwb es peb muab slavery, peb muab tej kev cai no, peb muab tej kev cai ua qhev no, peb muab tej kev cai tsim txom cov tuab neeg dlub no tso pov tseg. Ces tog nrag txhaj le muab slavery abolish, los yog Meskas teb txhaj le muab slavery abolish, tsis pub muaj slavery lawm, tsis pub ib tug tuab neeg twg lug ua qhev rau ib tug tuab neeg twg lawm na. Yog kuv ua hauj lwm rau koj ces koj tsum them kuv xwb na, tsis pub ua dlawb na. Ua dlawb ces yog slavery, ua dlawb ces los yog kuv ua dlaab tsi rau koj, koj tau dlawb dlo ces kuv ua koj qhev xwb na. Yog kuv ua dab tsi rau koj lawm ces koj tsum tau them nyaj rau kuv no na. Meskas teb lub dlaaj na ces Nplog teb sab tom u na, Nplog teb sab ntuj sab tom u lawm. Nuav yog lub dlej nab thaj le hu ua Pacific Ocean. Meskas teb no ya nyoog dlhau saum qaum ntuj na. Peb mas peb tsis ya nyoog le kws nuav, peb tsis ya dlhau qhov dlej nab thaj le no. Koj ya dlhau dlej nab thaj le no ces yuav ntev tshaj na ces nyob hauv ya ces nyob hauv ya dlhau qaum ntuj no xwb na, nyob hauv ya saum qaum ntuj no le no tsaws rau Japan, sam roj ib zag Japan ces lawv mam lug rau Nplog teb no. Txuj kab ncaj ncaj huv plawv lub npas no mas yog qhov Meskas hu ua equator na, plawv ntuj. Equator ces plawv ntuj no mas. Kuv mas kuv nyam cov teb chaws ntsuab ntsuab, muaj muaj nag, muaj muaj fuab muaj cua lug nag, es tsis muaj snow na. Ces kuv nyam cov teb chaws ntsuab ntsuab li no. Nplog teb tseem nyob sab zog na. Nplog teb nyob sab zog sau ntej no kuv tab sis Nplog teb yeej ntsuab txaus hab mas. Lub caij ces Nplog teb tsis ntsuab pes tsawg, dlaaj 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 nruv. Tab sis cov teb chaws nyob ze ze plawv ntuj na, nyob ze txuj equator, txuj kab equator no, ntsuab ntsuab heev os, yeej tsis muaj dlaaj nruv li Nplog teb na tam sim no na. Teb chaws nyob ncaaj plawv ntuj ces yog Malaysia, Indonesia, ob lub teb chaws no nyob ncaaj ncaaj plawv ntuj no. Mus rau tom no, rau Africa no, teb chaws Africa nyob ncaaj ncaaj plawv ntuj yog Kenya, Uganda, Congo, Republic of Congo, Congo. Tom no sav yog lub dlaaj dlaaj sav hu caag, tsis ncu lawm. Cameroon, Liberia, ua no tsis yog. Tsis ncu sav lub npe no caag lawm. Ces lug rau peb sab Meskas teb no, qhov no na, txuj kab plawv ntuj nyob no na, French Guiana, Faab Kis Av Miv nyob no, los yog lub xim paaj no, Suriname nyob no, Guyana nyob no hab, French Guiana hab Guyana mas ob teb chaws txawv os. French Guiana mas yog lub teb chaws Faab Kis A Miv na, ces kem lub teb chaws Suriname rau qab ces lawv mas yog lub teb chaws Guyana nyob no. Lub teb chaws Guyana no mas has lus Mis Kas, ua li kws South America no na, South America los Mis Kas qaab teb no yog thaj av no na. Tuab lub teb chaws Guyana no txhad lawv has lus Mis Kas na. English is the main language rua lub teb chaws no. Suriname ces puab has lus Portuguese lawm. French Guiana ces puab has lus Faab Kis lawm. Ces Venezuela, nuav yog lub teb chaws Venezuela es Donald Trump mus muab tus huab tais tshem na. Venezuela has lus Mev, Colombia has lus Mev, Ecuador has lus Mev, Peru has lus Mev, Brazil yog lub teb chaws ntsuab ntsuab no, Brazil has lus Portuguese. Ces cov teb chaws no nyob ncaj ncaj hov ntawm plawv ntuj no na, ces suav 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 tshaj Nplog teb cov teb chaws na. Nyob le Faab Kis A Miv, French Guiana, Suriname, Guyana, Venezuela, Colombia, Ecuador no cov teb chaws no ces nyob ze plawv ntuj ces suav suav heev le. Ntsuab xab xwb los cov teb chaws na. Es kuv txhad los xaav has tas, yog mej Moob Nplog mej xaav tuaj nyob Suriname ces yog puab qhev kev tuaj ces mej tuaj nyob Suriname ces yuav hum mej. Kuv tus no los yeej xaav mus nyob Suriname hab tag. Suriname yog ib lub teb chaws kws tsis zoo npaum li kws Faab Kis A Miv na, tsis zoo npaum li kws French Guiana na. Txom nyem no mas teb chaws txom nyem le Nplog teb ces luag muab aav rua yug ua laj ua teb ces hab ntsuab ntsuab le no, lug lug nag muaj fuab muaj cua ces zoo zoo nyob na. It's a tropical paradise. Hos peb Moob Mis Kas, yog peb paub lus Mis Kas ces peb mus nyob Guyana no los tau. Guyana, lub xim purple no na. Lub teb chaws no ces peb paub lus Mis Kas ces peb mus nyob tau tas tas li na. Venezuela tsis ntev no ces kuv tub nov has tas tsis ntev no ces yuav qheb visa rua peb moog, rua tuab neeg Mis Kas moog ua si Venezuela na. Venezuela. Hos cov islands no zoo nkauj na, cov islands kws Cuba, Dominican Republic. Cuba mas Cuba tsis yog communist ces peb moog tsis tau Cuba, tab sis Cuba yog lub nyuag xav xav sau no na. Dominican Republic no yog Mis Kas lawm os, Mis Kas thooj av, ces cov islands no mas zoo nkauj tag tag na. Rov qaab lug rua Mis Kas teb no. Mis Kas thooj av suv tshaj plawg ces yog Hawaii na. Thooj nyuag qhov nyuag nuav, thooj nyuag dlaj dlaj no. Lub teb chaws Hawaii los yog thooj av Hawaii no yog Mis Kas lawm, yog Mis Kas ib lub state no, Mis Kas ib lub lav na. Ces peb ya nyuj mus rua Hawaii peb tseem ya plaub xuab moos lawm mus txug Hawaii. Hawaii mas teb chaws ntsuab ntsuab zoo zoo nkauj, muaj fuab muaj cua zoo, lug nag suv suv heev na, ib los Nplog teb na. Tab sis tsis tau yog nyob plawv ntuj, plawv ntuj yog qhov ntawm qhov equator no. Qhov plawv ntuj no mas yog qhov kws cov teb chaws ntsuab tshaj lauj, yog kuv ces kuv nyam cov teb chaws nyob plawv ntuj no ntsuab ntsuab li no na. Kuv nyam nyob li kws Brazil, northern Brazil, Brazil saab north na, saab peg na, ces qhov equator no lug txav kag no ces suv suv heev lawm. Tus Amazon River lug kag hauv qaab no xwb. Brazil nyob plawv ntuj, Colombia nyob plawv ntuj, Ecuador nyob plawv ntuj. Hov ntawm lub nub kws lub nub lug ncaj ncaj no ces cov teb chaws tsis muaj snow ib sim neej lauj, tsis muaj snow, xaav pum snow tsis pum li. Xaav pum caij ntuj no los tsis muaj li na. Caij ntuj suv taag li hab muaj fuab muaj nag laum qhov nab xwb ces yeej suv suv xwb, yeej tsis muaj ib nub no li. Peb rov qaab mus saib Nplog teb na, qhov xav xav no yog dlej hab ntxwv dlej luj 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 li nuav. Nplog teb tseem nyob sab saum no ne, lub dlaj dlaj no ne, lub orange xim maj keeb no ne, tseem nyob sab na. Tag tag mas cov teb chaws zoo nkauj ntsuab le kws kuv sab nyam mas yog Malaysia hab Indonesia na, ob lub teb chaws no mas txhad le yog cov ntsuab ntsuab heev le kws kuv sab nyam na. Laos mas tseem ib nyuag sab zog ces lub caij ntuj no no ces Nplog teb ces tseem dlaaj lawm hab, nroj tsuag tseem dlaaj lawm hab. Thaib teb, Nyab Laj teb, Cambodia, nyob sib ncig no na. Ok, dlaim video no ces kuv lug qha peb cov Moob tas peb lub qaab ntuj no ces kheej kheej le lub npaas los yog yeej yog kiag lub npaas lawm mas. Nplaj teb no mas luj li luj dlaav li dlaav ces yeej kheej kheej lub npas no. Es cov teb chaws ces zoo li nuav na, cov teb chaws zoo nuav ces peb nyob hauv ntawm lub npas no xwb. Lub npas no ncig lub hnub, lub hnub ncig lub galaxy. Tej nuav mas peb Moob tsis muaj ntawv txug mas qha mas qha nyuaj heev na, tsis paub qha lawm. Tab sis peb lub universe mas luj li luj dlaav li dlaav Moob. Yog mej paub ntawv Meskas mas we are so insignificant in this universe. Peb tuab neeg mas miv li miv na. Peb qhov lifetime peb ua neej nyob ces tuab ntsais muag xwb. Compared to the scale of the universe, our lives are so short. We are insignificant little tiny beings in this universe. Ok, no xwb, kuv qha nplaj teb rua peb Moob xwb.